Naibaga oras, kakailian. Welcome iti Dulang ti Ilocano Channel. Nilagang baka, iti tampok tayo itatangagundaway. Maisa da ito'y kadagiti paboritok nga putahe. Ayan, ipakita kanya yun, no, kasano iti proseso, bueno, sarili nga diskarte iti panagluto iti nilagang baka. Ngayon, malaksi iti panagluto, intay mat agpasyar iti cabbage farm. Ijay Barangay Lakong, Ilit Isang Gabriel, La Union. Oy, babalinggayam ti agpatubo iti repolyo dita, Barangay Lakong San Gabriel. Ngayon sakbay na, mapantay pa'y agluto iti nilagang baka. Okay. Datoy dagiti rekado tayo para iti nilagang baka. Okay, so ibagakon no nya dagiti kasapulan tayo nga ramen wenno rekado. Kasapulan tayo iti bawang, laso na wenno sibuyas, paminta, ken asin. Ayan. Agkadwada ha, asin ken paminta. Ayan. Dadagitoy ket datay ko nakon kanayon nagkuykuyog dakasla dala agasawa dagita nawan di maysa hang naimas iti raman ti putahe. Ayan, masapol nga agkadwa dang agkadwa. And then kasapulan tayo matapo daytoy onion leaves. Ito no nganin to maluto sa ati ikabil ken mangdayon tayo tulatan iti datoy laso na wenno sibuyas. Okay? Kasapulan tayo mati patis. Ayan, okay. Kaya ang kastamatan dagitoy patatas. Ayan. Kastoynan nga ipisok ko dagitoy nga patatas. Ang kung iwa-iwaan dito yan wino kukisan. Actually nakadaldaluson na po dagitoy nga patatas. Namin anong binugbugwak dagitoy. Ngam imagine nyo man no ti patatas nakamurmurang ang mga napintas nga buyanan niya. Kaya syempre ang mga nasaya nga kanan no kadagdaga na murmurang. Ayan, nadaldalusan na po daytoy kadalaingan na di kadarakkel na. Okay, at datoy repolyo with cabbage. Ayan, iwan tayo tulad daytoy madamdama into no ngangani maluton nalunangan di karne ti baka. Iwan di karne ti baka kung kunayo siguro dapat lang yung freezer ipusok tayo nga nakatangtang na po. Actually ket kurang-kurang may 1 kilo nga ribs. Yay luton tayo. Naka-freezer nakatangtang kan. Okay? Ipisok tayo nga kasjay na nadalusak matan. Sakbay ko nga in freezer. Madam naman to gayam ket ipabuyak to kanya yo. May papan iti plantation. Wenno datoy naganan cabbage farm nga masarakan ijay Barangay Lakong San Gabriel. Mabalinggayam tiko niya. Agpatubo when nagmulat ti repolyo ijay Barangay Lakong nakalanglang tuda. Ayan, dayta to ti engkay to mabuya madamdama ha. Dito yung Dulang iti Ilocano Channel. Okay, ngam no hangkay pa nga nakapag-subscribe. Ket i-click yon dayjay button. Okay, yan datoy yan. I-click subscribe. Datoy channel tayo Dulang ti Ilocano Channel. Ken syempre i-share yung matan dagiti videos tayo. Sapay ko mata panuot buyaan nyo daytoy manipod iti rugi aging gana maudi daytoy video tayo. Okay? Well, rugyan tayo iti agluto. Naisa lang tayo matan data kaserola. Data dalikan tayong sinungrudan iti uging. Itata pinaggigitan tayo nga impisokan dagiti rekado. Yan no mapansin nyo nakabarbaran data kaserola. At inikantay matan iti agburburak nga danom. Nagpaburak tayo umuna iti danom. Ano ti kastakot mabiit natin panagluto. Inikantay matan iti asin. Ano ti kastakot agbalin nga naraman. Dito agbalin nga sabaw tayo para iti nilagang baka. Kitaan nyo, nagpartak iti panagburak na. Okay tata, dito yung mata frozen. Frozen dati kung natayo tanay, nakatangtangkan. Nagkapo manipod ti freezer. Data ribs iti baka. Basta bibiit gamin no para kanyak no data frozen satay ipisok dita agburburak nga danom. Dayunan tay mati danom itam niti kastag ket adado iti sabaw tayo. Okay, ngam depende no kasano kaado. Iti kabil tayo nga danom para tinilagang baka. Orayan tay laeng lumunan naging gana maluto datoy karne iti baka. Ayan at basta limunangan mabalinan. Actually, babalimpay ka nga kilawan na niya. Okay, kaya masakpay na, no? Pag-urayan, kahit ko lang nga ipabuya kanya yung dati video nga alak.
Right, tricycle. Okay, sige. Alak, mandi po tijay barangay Lakong, datoy cabbage farm, wano nagmula ti Repolyo ni Manong Ricky Candong. At kadwa tayo mat, datoy gayem ko nga ni Daniel Dilan, mandi po iti barangay Lakong, San Gabriel. So, bayan tayo, nakapipintos datoy nga farm. Nga mabalin yung mga pasyaran tijay barangay Lakong. Ayun, bayan! Ni Manong Ricky Candong, iso na ti makin farm dito yung barangay Lakong. Okay, Manong Ricky, masalusod ko man, dati ti damo yung nagmula. Wan sir, dati damo nang pangpadasan dito yung bantay no balim mo lang mula sa Repolyo. Wan sir. So ito ta niya ti makunayo tas assessment niyo. Kasi lang okay man. Depende lang siguro di panang alaga sir no ba. Okay, manong iti ko dati area na. Mga almost 1,000 lang siguro di square meter. 1,000 square meter. Wan sapay. Okay. Oo. Aduma lagi gumagatang to yan ano. Adamat yung kurak nga agure pay. Ta umay pay ada pa yung may mangkita mo. Oo. Okay. Interaction niyo manong tanaganan. Kasla limata mo dati Lakong, idi dati nang i-upload iti Facebook social media dapo dati plant farm yo. Okay lang sir, mayat kita adu ti mainggan yung mula mo dito yan mi. Ta makita da nga kasla mayat. Tapno umadugo ti agmula nga kadwa nga farmer. Okay, sige. Testingan may kini ni Manong Ricky. Manati may sa. May sa. Tantaman no kasano kapintas na. Kanya bit. Ito kata bola tu yan. Sige. Oh, maganda. Ni pintas. Siksik mat. Talaga nga walang duda. Walang duda na. Sige, wow, mayat. Okay. Para okay. PK. Sige. Ayos.
ni Daniel Lilan. Umay kayo ito'y lakong. Biro ka nyo. Umay kayo dito'y cabbage farm. Well, Oh, biro ko nyo laan. Kanya tikwam nyo Facebook. Kat Samantha. Kat Samantha. Trog. Oh, yan, no? Kas lakat rin na grade, oh. Oh, kapatid niya daw. Kapatid ako. Kapatid sa Talaman. Okay, sige. Sige, mangan tayo. Tumungaw ka, no ka. Taraman tayo dito ilumi ni nagano ni Madaran. Auntie Delia. Ah, nanti Delia. Delia Licious. Delia Licious, Delia Licious, ah. Mami Delia Licious. Sinabi Taraman na tayo. mo. Ito makita. Map. Beefy po siya. Actually, bakang-baka siya. Bakang baka. Oh. Ba, ano to? Nakita ko tayo ng mga kilos ka no preparation po kano na weekend. Sa weekend. Okay, the riders, lovers, niya pa Lovers. Oh, lovers. Paano ako? ano yan? Ano to? Makakahanap ka rin. Sana nga nasa repolyuhan lang. Mangan tayo. May pinikatruyo na toy. No, actually, nanang nagamin. Mangan kami pa. Okay, aga subli tayo iti dalikan. Kitaan tayo no nalunangan daytoy karne iti baka. Ayan, at kiwaran tayo, itata, tamno ti kastakit, taba sigurado tayo nang tudukan tayo iti tinidor. Ayan, so medyo kalalaingan na dayto yan, ha? May sapay nga tudok. Talagang nalunangan. Kalalaingan na. Ayan, so para sa ranong, aramidan tayo. Ikantay matan iti pamparaman. Ayan, patis. Okay lang maturay awan ti patis na, mabalim matlat ati asin, ngam no para kanya ket mas may mayat tapno ti kastakat at dangay jay kunad ng aftertaste na, ha? Datoy sabaw tayo. Okay, inata. So para sa ranong kay kabil tayo dagitoy patatas. Ay pisok tay nga kastanan actually ket datay kunaktatay nakadaldalos dagito yan binugwan tay nga naimbag dagitang patatas. Dagay iton plato nga lusak-lusakan tay data. When isapul tay nga si bubukol datan. Ayan, at paburakan tayo, palunugan tayo data patatas iti mga 20 minutos. Ayan, okay. So nalunang datan, ha. Medyo puno-puno lang nga po dati video tapos nati kastakit naparpartak kanya hangkay uning nga matagtakan when matuukan nga kabubuya. Ipisok tayo dagitoy datoy repolyo, pinagkapat pulaan dagitoy repolyo. Ayan, at pagbit lang datoy nga lutwak mga 5 minutes lang ikabil ko dito ayan tiya kaldero tati kahit ko gamingket han nga mo overcook. Yan ngay medyo nasarangsang ngay no ngalngalan dagitoy nga repolyo. Okay, kalpasan ti 5 minutos. Kalalaingan na dito yan. Adawa ko datoy. Ikabil ko ti may isang manlokong. Tano maiupor gamin ni tayo unag ti kaserola ma-overcook. No para kanya kat hanga naimas tinatang gamin no medyo nakalulot ng ngay na overcook. Okay, so ilasin tayo laang datoy. Ayan, so mabalimpay nga ko gamin datoy naganan oray actually oray hanga naluto data nga ko kilawon nga kasta data repolyo. Okay, so itata mapantayon ijay kusina bueno jay lamisaan ta intay sintensyaan man datoy niluto tayo nilagang baka. Intayon, ramanan tayo dito yan, kakaruba. At yan, ti nilagang baka. Darukosan tayo iti onion leaves, ken sibuyas, an nalabaga. Nakapinpintasan, makapainlab, mabaling tanong arman, ti kinapintas na. Sintensyaan tayo, dito niluto tayo nga nilagang baka. Rugyan tayo nga ramanan, dito linuto tayo nga nilagang baka. Dati patatas tapos di ay cabbage bueno repolyo dati onion leaves ken sibuyas na yung mikantay lang tikas la arkos. Ayan, lagyan lang natin ng palamuti sintensyaan tayo na po ay kahit ito gamit tinagasang dati sili. Okay, so yan tayo tulak yan Bantay nga ramanan di sabaw. Wow, mayat.
Okay. Tapos ito'y karne. Okay. Ano mga karne kahit baliktad. Sige. Okay. Oh, nalunang. Okay. Kalalayan na. Mga nakulbot. Okay. Tayo di pa. Madal na magisili. Yep. Yeah. Tantay mo na ito yung patatas. Okay. Patatas. Oh. Losa. Ano nga, napulot. So, daraman na. Mayat. Okay. So, data. Ito yung repolyo. Kahit po ka sulo. Tawid na. Okay. Repolyo. Oh. Mayat, isarangsang na. Talaga na hanggang na overcook. Okay. So data. Ay, kantay tisili. Tapos ligo. Okay, taramanan tayo. Jadi karne. Mayap. Okay, naimas. Talagang naalak niya ustong timpla na dato'y nilutok nga nilagang baka. Maraman na mga talaga niya beef flavor. Tapos niya cabbage. Ano na yung overcook. Iso ti keto di cabbage ka medyo nasarangsang. Kang maraman na nga talaga. Okay, di patatas. Kasi kami tidiskarte. Di mabasit lang nga patatas ang mga kukisan. Babalik mga kanang jokes na tan. Medyo naganos mo datoy. Okay, so enjoy yung fight mangan. At sapay ko man, naliwliwa kayo ken adati na sursuryo. Iti datoy pabuya tayo. Dito'y Dulang Iti Ilocano channel. Sa inyo kalipatan nga i-subscribe ken i-share datoy video tayo. Ang yaman na, itiin kayo panagbuya ken panang subaybay. Just agina kanyayo amin. Mangantay pay.